Мостай Кәрим. Әсәйем ширләгәндә. Әсәйем ятып ширләй. Белһәгезсе, миңә нисек кыен икәнен. Бәгатьлем күрмәне мин уның, хәтта ятып серем иткәнен. Таңда торһам, усагында утыр. Төндә кайтһам, көйрәй күмере. Исеме лә уның Вазифа шул. Һәм Вазифа бөтә ғүмере. Бер кис әйттем, куй шул дарыуҙарҙы, үҙең уҙаҡ ултыр янымда. Бергә йәшәп, һирәк күрешәбеҙ, беҙ бәндәләр иҫән сағында. Васыятым юҡ һиңә, мираҫым юҡ, өгөт алыр йәштән үткәнһең. Ҡалдығыҙ өс бөртөк бер башаҡтан. Арала һин салһың, өлкәнһең. Йөрәгемә туҡтауһыҙ ут ата, ауыр уйҙарымдың ғәскәре. Сөнки минән ҡалам, һиңә күсәм, ике донъяның да хәстәре. Һин юламан булдың, юлда булдың, һағышыма һағыш ялғаның. Ярты ғүмерем уҙҙы һине көтөп, һин китә тип ҡурҡып ҡалғаның. Юҡ, һуҡранмайым, мин бит һине үҙем шунда итеп яраттым. Ҡауырһынала тел тейҙермәм, рухындағы саяҡ ҡанаттым. 3 йәшемдә атҡа мендерҙеләр. Һин сытырлап ялға йәбештең, ә мин сәстәремде услап алдым, һиңә ҡеүәт бирәм, имештер. Тап шул мәлдә йөрәк бауырымдың бер тамыры ҡапыл өҙөлдө. Атҡа мендең, ҡулдан киттең, бала, тәҡдир һаҡлай күрһен үҙеңде. Шунан машиналар, ярапландар һине менән алып ҡастылар. Мин уларҙы ҡарғаманым, улар һине кире алып ҡайттылар. Урмандарға сыҡтым һағыныуҙан, сығымдарым бөткән саҡтарҙа. Мостафа! Тип саҡырҙы мин һине. Рәхмәт, урман яуап ҡайтарҙы. Сирле инең ситтән, төшкә кермәй, яфаланым шулай бер заман. Таң торам да, Әсҡәптәргә инәм. Инәм дә шул зарыда зарланам. Әсҡәп әйтә бер көн, таң алдынан Мостафаңды күрҙем төшөмдә. Аҡбулаттаһы бай имеш үҙе, ап-аҡ күлдәк имеш өҫтөндә. Әсҡәп алдай, ә мин алданамы? Икебеҙ ҙә әрнеп илайбыҙ. Аҡбулатҡа мен аҡ күлдәкте иҫән күрешеүгә юрайбыҙ.